Lero panyaso voice box aboni kalindo abwera ndi nkhani zingapo koma nkhani yoyambira amene akubwera nayo ndiyo kuti anthu ambiri akhala kuwavutitsa kuwafunsa mafunso kuti kodi aboni kalindo zimene zikumvekazi kuti apolisi ku area 30 akufunani ndi zoona kapena sizoona. Ndi aboni kalindo kuti iwowa sanamvekene kalikonse kuchokera ku polisi, koma ngati apolisiwo akuwasaka aboni kalindo ati asaononge nthawi komanso ma resources kumachita kuwasaka, chifukwa ngati akuwafuna aboni kalindo angonena ndipo aboni kalindo anyamuka paokha ndikukapeza ku area 30 kuti akamve kuti kodi nkhani zake ndi zotani. Komanso aboni kalindo ali ndithu ndi uthenga wa malangizo kupita ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP kuti kayi ngati mufuna kubweranso mboma chonde mubwerere mutasintha khalidwe zoti anyamata adzidzipenta kumaopseza anthu zimene zija zithe, ndipo ngati mukufuna kubwera boma mumvere malangizo a Professor Peter Mutharika amene akuti ulendo unotu ma professionals ndi amene azatenge maudindo ofunikira mboma. Ndi limodzi pano panyasa voice box kuti tivoti aboni kalindo alibweretsera zotani lero pa 23 January 2025 pano panyasa voice box. The DC mwana woopsa kwambiri amene saopsezedwa, amene sagwedezeka. No one is gonna intimidate me in a democratic country. Ndakhala ndikulandira mafoni kuchokera dzulo lonse komanso usiku wonse pakana mama wa uno, mafoni kuchokera kwa anthu amene amakonda the DC, kuchokera kwa azinzanga, kuchokera kwa Malawi amene amafunira zabwino ziko lino, kundichita cheki kuti kodi zikumvekazi kuti mukufunika pa area 30 ndizoona. Ndiye ndikumayankha anthu kunena kuti zimenezo zikhoza kukhala zoona, ndipo ndikupempherera kuti zikhale zoona, ndipo ndikuadikirira anthu amenewowo mwamphamvu mopanda mantha, chifukwa mwina ambiri simukudziwa kuti ine paja ndinakuwuzani kuti ndinasanzika kwathu, ndinawawuza abale anga kuti there are no longer my relations. Ineyo abale anga ndi Amalawi, ndipo ndinachita komiti moyo wanga wonse kumenyera ufulu wa Malawiwo. Ndiye palibenso chopangira mantha, apapa ndili patuwa, ndingati angabwere ndikuyenera kupitiriza tuwa yanga, ndipo ndili wonyadira kwambiri. Ine sindimaopsezedwa oyi. Ngatinso mwina apolisiwo akundifunawo, mwina nkutheka kunena kuti malinga ndikuvuta kwa ma resources akulephera chifukwa mwina kuzanditenga chifukwa cha mafuta, mwina alibe fuel. Inetu paja sindipanga mantha, ndimapita konko. So do not waste much of your time. If you want me, I can come even now. Just call me. Nkuteka kuti mwina mwayiwalira nambala yanga. Nambala yanga tupaja ndi 0993650005. Paja munatenga mana ajen mafoni ena atatu, ndiye Malawi so anandiguliraso ina. Then don't waste much of your time. I am on 099-365-0005. Anytime. Osama ononga ujeni ndalama za boma, taxpayers money, ndikumavutika, ndikumandisakasaka ndi mawaranti. No, come and pick me or I will come there alone. Paja ine sinimadanda ulatu yayi. Chifukwa munthu ukakhala kuti umangoyima pa chilungamo, ukungonena chilungamo ndipo suna abe, palibe chimene ungaope. Koma kwa amene amapanga mantha mwina kumafuna kumazimangirira, kufuna kuthawa muziko muno, ati kuopa. Ndiye chinthu chache si chinotu. Chine ndichokula chiwindi kwambiri, ndine okula mtima, ine sindingathawe muziko langa, ndipo sindimaopa unyolo, sindimaopa mfuti. So if you are ready area 30 ndi anyamata anu kuti you want Bon Kalindo to come, I am ready, more than ready. And mwina ndikupaseni itinerary yanga ya lero kunena kuti ndikonzeka nthawi ina ndizilowera mu Zuzu kuti ndikakhale nawo ku khoti kwa Lighton mawa lino. So if you wanna arrest me, ndiye kuti mukonza kundimanga lero
pamene ndikupita ku Mzuzu paja machita track down mafoni, so you are going to track me down kuona kuti ndili chapatipati, andiso zikhala bwino kwambiri kuti mutandigwirira chakunzuzuko kuti kaulendo kakhale kotalikirapo abale. Convoy ija ndiyofunikira kwambiri, mukamandiyendesa muja magalimoto angapo mfuti zimasangalatsa kwambiri. Komano ndikukumverani chisoni chifukwa ngati kuli anthu amene kampeni iti yavute, amene ankapangiridwa kampeni nthawi imeneyo ndi Malemu Chilima, mwana ujayo, mwana osatopa, so energetic, munthu amene ankazuka mamawa kwambiri kupita kumakapanga kampeni kumpangira chakwera, ndiye ndi Chilima. Sindikudziwa kuti ulendo uno mukapita pa ground ndiye muzikapangapo chani, popeza malonjezo anu wonse palibe chimene mwachita fulufiro chinthu chimodzi. Ndipo mukamakhala mmakokasi mwanu mmene mukupanga ino mapulogalamu obera pakana nyumba imene mwayika ino machini kuyikako apolisi, ndipo apolisi ni makape kwambiri, kumagadira zinthu akudziwa kuti zinthuzo ndizofuna kubera, yeti iwo anaphunziranso kuti musalole muziko mwanu kuti anthu asamabe ndiye iwonso akukagadira zinthu zokuti ndizoberazo. I think ifeyo we are a sick nation, so mukama panga renti nyumba ndikumaika magajesi, makamera, kumabwera anthu osiyana-siyana kuchokera ku Mozambiki, ena kuchokera maiko akunja ku Israeli, ena ku Germany kuti muzabere. Base yache yoberayo mukuitenga pati, chifukwa tu munthu umabera mwina nthawi yati malemba mayeso umakhoza kubera kwanzako koma mwina yewe wotalemba kale mwina masamu folo, kapena utalemba mafuso, utayankha mafuso mwina 9, mwina la 10 ndikubera kwanzako, koma inu palibe china chilichonse chimene that you can show kunena kuti mwapangira Malawi. Ndipo ndizomvetsa chisoni anthu andale samaphunzira. Ngati kunali chipani chimene chikanaphunzira ndikumapanga zinthu in a strategic manner, zinthu zokuti Malawi amve kukoma, ndiye ndi chipani cha MCP tu. Mukanapanga zimene anapanga ulamuliro ngati wa Malemu Bingu wa Mutharika wa 5 years, anthu ndikumva kukoma. Koma inuyo ndinu anthu otemberedwa, andale ndi afiti, andale ndi anthu asataniki. Chifukwa ngati kunali chipani chimene chikanapanga mawonders m'Malawi munomo malinga ndi mmene akhalira kunja kwa boma over 30 chakuti years, komanso ndi mmene maboma ambuyo omwe amachitira behave, chifukwa tuti nene chilungamo peza paja Amalawi ena amafuna kuti azimva zokoma zokhazokha. Nayonso tu DPP inafikapo pa nthawi imeneyo. Inetu sinimanyengerera kanthu ndimangonena andipakufunikira ngati a DPP mungavoteredwe sikulowa mboma, you need to go there a change the party. Izi za anyamata ozipentapenta zimene zimuzisiye, izi za anthu anu okula mitima zimene ziyamuzisiye, chifukwa nanunso munafikapo pa piki ina yake kuti Amalawi ndikukuma kudandaulani. Andi pamene mukupita pa kampeni inuyo a DPP munayeneranso kuti mukhale pansi muchite reflect kuti where did we go wrong. Zinthu zimene anthu Amalawi zinawanyasa nthawi imene jayo kuti akayituluse DPP imene nthawi imene sugar anali 500, chimanga chinalinso chosika mtengo 60,000 thumba, nthawi imeneyo sopo wanima ali 60 kwacha, nthawi imeneyo anthu tikumadya thumba la chimanga lijalo lili lochipa bwino, nthawi imeneyo buledi, mafuta zonse zili bwino. Ndiye muzifunse mupange soul searching kuti kodi ife anthu anatitulusira chani. Zimenezo ndi zimene muti muzipita pa misonkhano ndikumaka auza anthu kuti ifeyo mukatisankhaso tizakasintha easy. Ndipo chipani chathu chizatenga ma professionals monga amene mukunenera akunenera Peter uja, ma professionals akhale m'maudindo. Izi zomangoatenga anthu kumangoachita award chifukwa kuti muachite please, kufuna kuti mungo muchita pulizi munthu kuti ati amatumikira ku chipani. Ndi zimene zikuononga ziko lino, ndi zimene zaonongaso awawa awande anyanya. Bola so a DPP yo ankapanga zawo zokoma Malawi akususa nyama.
suzi wawo akati akapanga zawozo mtengomo mango aja amagwa anthu amatola ndikumamva kukoma koma anthu akuvutika koma wandiye ambuye ndiye izidi mmene ananenera Evans Mereka kuti ndi nthata za njala ndiyetu ndiye zikuba ndiyetu zikupanga kwaona kuti koma abale kumazoona mundale mudi ndi jackpot eti inu awawa amene amamvesera chisoni lero afika apa kutumbwa awa sanali ndi bottle store awawa afika apa awa afika pomunyoza Peter Mutharika kuti wakalamba iwo azakazawo akuziona akuziziwa ankaenda pasi awa akulu ina ukwaona amunatu kuma akuluakulu matako azimuna zili ndalama zitakhaulisa ndalama zitamukhaulisa munthu munamba maonapo ino ndalama zitamukhaulisa munthu ndeza akhaulisatu anzathu awa amu MCP ndi kumafusa kuti kodi ku kampeniko muzikanenako kuti chani basi muzikangonena slogan yoona kuti boma ndi lomweli ndiye boma lomapangamo chane palibe chimene mwapanga inu ndipo ndizomvesa chisoni akanakhala kuti andale amachita put anthu first you put Malawi first ndiye kuti inu MCP mutachita resign kale koma chifukwa choti munabwera amene mukuti muziba munabwera amene mukuti muchite create dambo lanu lokuti muziyabera amalawi chifukwa ngati kulitu anthu amene akuba kwambiri ndiye ndi ku MCP maboma ena abwerapo koma abale timamva ife zakatangale koma akuluakulu awa ndi akuba kopsa zigololo mkati alibe manyazi nditi kumampangisa manyazi president kumangopanga zigololo basi so sitikuziwa tazipanga ndi matactics yanu iziso ndi awa Malawi Electoral Commission atulusa kalendala yonena kuti anthu azipita azikalembesa supplementary anthu azikalembesa ndithu koma anthu aja akapitaso m'malo muja akubwezedwa kumangochi uko anthu ambiri akudandaula madera onse anthu akudandaula kunena kuti akapita kumene kujako kuti atenga chanzika chawo akuwauza kuti ife sitikulembesa iye ayiwapita munthu aja kuti akalembese kumene chanzika kuti alowe mukaundula wameki akutiso ayi ifenso zimenezo sitikulembesa so no why did you come up with this idea yonena kuti mukhale ndi supplementary registration mmakhali anayo chane idea imeneyoyo so inuyo opposition mukufunika nanuso muzuke ndifache timakufusani kunena kuti kodi nkhani zakukhoti zijazo zili pati mayi uyu akukutakatani kopsa akukutakatani mukuyenera musamale mayi uyuyu ni mayi oyipa akukutakatani a opposition palibe anthu amene apita ndikukalembesa imene ija ndi filimu chabe kodi anthu ajatu ali ndi machini yawo anaberabera kale zisankho izi akungopangira madonors kuti madonors akamamva kuti akuli supplementary registration azinena kuti amene wadi akusatira malamulo koma palibe amene akutani akulembesa izi ndiye muziziwe mukamapanga matamano safuna kumva ma advice inuyo opposition ati kumanena kuti ife tizapanga mgwirizano raundi inayo ife sitingapange mgwirizano ni munthu ife tidikira kaye tizaone kuti zisankho zizayenda bwanji mmasa mwa anthu anzeru mukanapangenera ni atu ndikupanga united force ndikumusankha munthu kumenya kamozi chibagira chabwino chimakhala bwino pamphuno kumung'amba nacho kamozi ndi kamozi koma inu mukudikira kuti tifuna tizaone kuti zizayenda bwanji muzalira muzandikumbukira chifukwa anthu awawa ali ndi ma evil plans akonza ndipo kampeni imene ikubwera sintakuziwa ngati ena ndi muzayende ndipo kuzakhala tocha kwambiri akuchita train anthu amene militias amene ati azakukwapuleni azakubandulani kopsa mukazitengera zibwana muzalira panopa ndi nthawi imene mukanapita inu ku court mukafuse kuti nkhani yathu ija yanabero ija ili pati siti mufuna koma mukuzitenga paize muzang'wempha chifukwa awasakuyesatu
they are not leaving any stone unturned akuyesesa kuti akhale relevant ngakhale anthu sakuafuna. So mkuyenera musamale a opposition awani malangizo anyuwani aulere amene ndikungokulangizani chifukwa amene atakaime ku president osine muti mukaime ndi inuyo, ine nangokhala president wa amphawi wa anthu osauka amene ndikumva chisoni kwambiri ndi mmene ziko lilili, mmene anthu akuvutikira. Munayenera inu a opposition muwaphule anthuwa, muphule ziko lipa moto, anthu akuvutika kwambiri. M'maofesi mu anthu akuvutika, a business anthu akuvutika, olumala ndiye olumala ndende agalu enieni olo ndalama za nifizi olo pa mtukula pa khomo sangapasidwe ata amene ondo olumala. Pali ana ena olumala akumasungidwa nyumba chifukwa chokuti makolo awo alibe nawo chochita, akusungidwa nyumba. Ndipo ziko linolo ndi ukapolo weniweni kuno ku Malawi, ukapolo sunathe. Ndikomvetsa chisoni kunoko. Bon Calendar, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.M. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.